Lamsogo haino hai Tripuri khorango khapangni Tripuri takhuk tei bukhurok tinini chini Tripuri khorangni mangpili wngkha. Tok hakosomrokni ahaino ahai tei kaisa motha Udbastu Unnayan Committee hwnwi Mahakarono deputation rwmani mangpili Tripuri khorangni mangpilio norok nugwino tongo khapangni Tripuri takhuk tei bukhurok. Salmari sal 12 February 2020 o borok chini borom gwnang NC Debbarmani thani o sanmung bwlaino yaphar laina bagwi Mahakarono deputation rwphaimani kok. A tok hakosom Udbastu Unnayan Committee rokni kaitham sanmung ni bisingo kaisa sanmung khe tongo. Bisi 2000 ni jorao ATTF, NLFT bai ADC bisingo je dokhol khlaiwi Hindu Bangali tok hakosomrok je dokhol khlai tongmano ATTF, NLFT rokni chaitokmung bai je rwkhlaijakmani jagano ahaino ahai borokno kiphilwi rwna bagwi. Phiya ba borokni kok silsamung thangnai CPM ni jorao borokno a samungno rwjakliya hwnwi, a thairokno rwjakliya hwnwi tabukbo borok sanwi tongo hwnwi borokni kok silsamung. Phaidi hwnkhe borokni kogono chwng sukrubwi nai nailiyano. বাস্তু উন্নয়ন কমিটির পক্ষ থেকে আজকে আমাদের রাজস্ব মন্ত্রী মাননীয় এনসি দেববর্মা মহাশয়ের কাছে আমরা ডেপুটেশন দিতে এসেছি। আমাদের মূলত দাবি তিনটি। আমরা দীর্ঘ 20 বছর যাবৎ উগ্রপন্থীর হামলায় আমরা উদ্বাস্তু হয়েছি। জম্পুইজলা ব্লক ত্রিপুরা রাজ্যের একটা ঐতিহাসিক ব্লক, কোনো বাঙালি নেই। তাই আমরা বিগত সরকারের আমলেও অনেক আন্দোলন করেছি। আন্দোলনে বাধ্য হয়ে আমাদেরকে কিছু জায়গা দেওয়া হয়েছে, আর 931টা ঘর দেওয়া হয়েছে। ঘরও দেওয়া হয়েছে। তারপর সরকার পরিবর্তন হওয়ার পরে আমাদের টাকাগুলো এখন পর্যন্ত স্বয়ংসম্পূর্ণ হয়নি। তাই আমরা মাননীয় মহোদয়ের কাছে আমরা আবেদন করব, আমাদের যে বাকি টাকাগুলো আছে যাতে অতি সত্বর আমাদেরকে দিয়ে দেয়। আর যারা জায়গা পেয়েছে, যারা পাট্টা পেয়েছে, যারা এপিএল কার্ড, তাদের নজর এসেছে, আমরাও নজর যাওয়ার মতো কোনো ক্ষমতা নেই। এবং নাগেরছড়াতে আমরা যারা সরকারি জায়গা দিয়েছে, সেই জায়গাতে আপনার এই গ্যাস লাইন পড়েছে। তা সরকার জানে, জানা সত্ত্বেও আমাদেরকে সেই জায়গা বসানো হয়েছে। আমরা নয়টি পরিবার এখান থেকে উচ্ছেদ হতে হবে, সেটাও যদি সরকার আমাদের পুনর্বিবেচনা করে। তাই আমরা মাননীয় মহোদয়ের কাছে আজকে আমরা ডেপুটেশনে যাচ্ছি। কার কাছে ডেপুটেশনটা দিচ্ছেন? আমরা রাজ্যের রেভিনিউ মিনিস্টার মাননীয় এনসি দেববর্মা মহাশয়ের কাছে। আপনার নাম আর ডেজিগনেশন? আমার নাম সজল পোদ্দার, কমিটির সম্পাদক। Belai kheno hambai Tripuri khorang nai tongnai takhuk tei bukhuk songno. Chini channel tabukbo norok subscribe khlaiya kho hwnkha hwnkhe daktino subscribe khlai di, joto sai swkang video norok nukna bagwi. Aboni bagwi tamo ma khlainai, video ni tolao norok nugo yagra phaising subscribe hwnwi swijak kwchak khlai, abono click khlai di. Click khlaimani loge loge no kaisa bell hai khlai nukjagano, nukjakha, a bell o click khlai ridi, click khlai rikha hwnkhe chwng video upload khlaimani loge loge no norok video nukgano, joto sai swkang nukgano, aboni bagwi belai kheno hambai, nai tongdi.